Bas. Iya. Ini guys. Guys, harga 70.000. Ibu guys, Ubi. Iya, cepat beli. Biar cantik kayak Mama Oma Gala. Enggak, ini guys. Iya, cepetan ya. Iya guys. Iya. Oke, Mama pergi. Iya, kue bawang Mama Puji cepat beli. Kue akar pandan. Mau beli tapi di Malaysia. Mau beli tapi di Malaysia. Kakak hubungin aja admin TikTok shop kita ya. Lagi. Apa lagi apa? Air minum. Minum, minum. Oh, minum lagi. Ya. Gue 2 lagi membeli tuh Gal. Pengen disapa Oma. Dimanja sama Tete ya Gal. Minum aja di ini ya Gal. Mana apa? Tuh. Diskon gak, Ma? Belum ada diskon ya. 11 nanti kita diskon. Oke. Weh, 3 lagi membeli nih. Tuh. Mau beli tapi masih nabung. Oh gitu. 38.000 doang Kak. Oke. Gala ganteng. Ada diskon belum ada sekarang ya. Weh, 5 lagi membeli nih. Siapa lagi nih yang beli? Oma. Oma. Baru 100. Masih lama. Ini Kak Oma. Oh, ini. Oh iya, tas Oma itu ini ada orang yang nanya ini Gal. Tadi ada yang nanya jilbab. Gini dah, ada yang nanya ini kerudung. Oma pakein gitu. Tuh. Makan. Sini. Nyatu. Mau kemana lagi? Ke mama. Apa sih? Mama. Mau ke sana. Iya, mau ke dapur. Oh, mau ke dapur. Iya. Kenapa nggak sama Tete aja? Kan Oma jualan. Enggak mau ke dapur. Oh gitu. Ya udah ya guys, karena si Galanya udah rewel, cukup sampai di sini aja dulu karena Oma dia lagi batuk ya. Makasih. Assalamualaikum.